Apni khan pura ke mola channel Sumi Naga te welcome kuri ase. Aro apni khan kunba mola channel te nutun ase koile toh morom para mola channel toh subscribe kuri dibi. Nagaland State laga first oxygen generation plant Naga Hospital Authority Kohima te install kurina thake toh chulabole ready hoishe koina janai thakishe. Naga Hospital Authority Kohima khan para sample toh Fair Labs Private Limited Haryana te check kuribole pathai toh tai khan para approve kuri dishe aro oxygen toh fit to use ase koina janai dishe. Etu oxygen generation plant toh kam se kam 300 litre per minute produce pare koina janai thakishe. India te COVID bimar toh over he bishi uthi ja ase aro North East states te bi bishi COVID positive pa shuru hoishe. Mizoram state te toh COVID patient khan ke sabole bi manpower toh komti hua ase koina janai thakishe. Toh Mizoram states khan ke help kuribole Nagaland state laga final year students Mizoram te nursing college te puri thake khan para vaccination, sample collection, data operation and monitoring of COVID-19 care center etu khan te help kuri di ase koina janai thakishe. Saturday, 15 May 2021, Assam, Diphu, Karbi Anglong district te ekta suspect Dimasa extremist para ekta businessman ke gun para shoot kurina morai dishe. Police sources para koa ase, Dimasa National Liberation Army militants para etu businessman ke tai laga ghor te ahina shoot kuri dishe koishe. Aru etu militants toh AK-47 aru 9 mm pistol dhurina thakishe koishe. Police khan para etu culprit ke arrest kuribole ita tak bi bisari ase koina janai thakishe. District Task Force Kohima aro Chief Medical Officer Kohima khan para 15 May 2021 te Naga Hospital Colony te sample collect kure toh 41 manu laga sample toh collect kuribole parishe aro COVID test karne pathai dishe. Etu sample khan collect kure toh shopkeepers aro manu voluntary ahe khan laga ase koina janai thakishe. Assam te COVID cases toh bishi uthi thake toh Assam laga government khan para announce kuri dishe 16 May 2021 te para tai khan laga state te shops aro commercial establishment khan toh pura 11 AM tak he khulibo koina janai dishe. Tokiye Range Kukami Union Zunheboto khan para Health and Family Welfare Principal Director ke request kuri ase, jaldi doctor ekta tai khan laga health center te available kuri dibi koishe. Tai khan para koa ase, Tokiye Public Health Center toh Tokiye town aro satta village te service kuri thake koishe. Toh tate tai khan laga ekta doctor thake toh transfer kuri dishe aro tai laga replacement te kun bi nai koina janai thakishe. Assam te Bongaigaon police khan para choijon manu ke arrest kuri lishe India laga national flag toh disrespect kuri karne. Police khan para koa ase, etu manu khan India laga national flag toh loi kena dining table te use kuri thakishe koishe party kuri time te. Etu choijon te duita toh maiki thakishe aro charta toh mota ase. Longleng laga District Task Force khan para shopkeepers, bus aro taxi drivers, labourers khan laga random sample collect kuri thake toh total 80 manu laga collect kuribole parishe koishe aro tate atta manu toh COVID positive ase koina janai thakishe. 15 May 2021, Nagaland laga COVID report te 304 positive cases paishe. Tate 148 Dimapur para, 121 Kohima, Mokokchung te 11, Tuensang te 10, Mon te 4, Phek aro Wokha te 3 each, Zunheboto te 2, Longleng aro Kiphire te 1 each, aro 53 positive patient tu recovered hoishe. Tate 33 Dimapur para, Mon para 9, Mokokchung para 8, Kohima aro Peren 1 each. Itya Nagaland laga active cases te 3985 ase. Nagaland te active cases toh day by day uthi jai ase. Etu karne apni khan pura ke ekta request kuri ase, ghor te buhibi aro hath toh hodai sanitize kuri thakibi. Stay safe.